Kaklong alam seneli social media long keneli TV ponik lo. Athema pelotang telai APM patumi hajong angtong indicator lapen alang lilong. Penangan kecerap dan atum tu Robin Rongpi lapen sizing Rongpi lapen abang ke singing lain. Alang litum kado gobe celang pet pensi atumi parti kimi alang litum amhang patek mon lo Dakar Biang Long district ya angkang lo. Dasi labang so parti alang litum amhang ke patek pon lake karbia khai pan isi ke mesana thai kali. Lake thelang litum lapuhai moment bang ke litum kidam tangan tami litum theklong bom lo karbiang long lo hat jakka sahut pen litum thekmon long lo lasi halabang sahut angtar litum theklong lo litum la department doan litum office hem make kai government property make kai la pen penangan litum thekmon long lo litum karbiang lo property litum transport department along litum karbiang lo termas council is a transport apas do lai hoya pasan same make kai lapen kemudian peran ke dam same ilitum thek manong lo lasi hal hai ke chesong bang ke henu pu phanle dilik udam kali bons tame non lahaya leadership tu lapuson up movement ke japon alang litum isi nat ilitum karbiara da phan isi ke playing dam lapen ke chok dam lapuson abe lasenili hin penabang ke jatejen alang litum lahai abopen isi ke chesong a platform alang tum kapaklang tabret lapen oviki mi tuma phan alang litum ihin toy toy kado gawela thang bakbe ke chesong henat alang litum ke japon thabarat bage henu bubuan sinili hen pen bage hokon tv ke nili a hokalam rar tuma phan thanang ko gi atheke alang litum phan a hok pet ke chesong bang phubon pusi ke ongdung owe gi mitum ke alang litum phan pinla same alang litum bang ke kosono mapui ke methang hema sort tuma bang ke alang litum isi a post pen isi a rengalong pen alang litum promotion dam si alang litum non akethen aring ilitum nili mopen ladak social media long dan li siketok bondo ladak nirupuma baido ilitum jokta chini alang li inut council long inut chokamar non alang li deputy secretary alang li additional secretary ase alang li non dobo same alang litum lapu amethanga bangke kachesonga men pen ovigimi to maphan kapamanghu ovigimi to maphan akapreka towar ke japon ji aphan parti do anolong dalang li chomat yapsi kedam tang MLA elections tame alang li ke haroghat ILA pen alang li thudong la si alang li kerem par eprat kadu betel tum theklong lo alang li vote kelong pakwan ni lia hisab tan li choen dun taing tung te tame nona bang alang li tum la labang so period dam det pen phi isi karbi etomolong le isi botor abodo di botor abo ke pipi lo ilitum wosobi po tagalang lo thongkang ko tagalang lo selang litum ke election apor hut alang litum ke ase ang tong chepe dopo election apor hut alang litum ke indut bahini munit pangrum po election apor hut indut bahini owe kimi atum aphan curung cojar po lapuson lok si litum aning kan wang lapen aphong tin election sami alang litum aphan lapuson si election apor hut alang litum aphan ilitum thek panlong lo lala lapen aku sizing Rongpi alang mapudak kalason lo sem lo lang tuma pangke theki litum India long ke si democratic country pinak persi alang litum party amhang pathekji pusta papa thekna same hok peda bangke alang litum ke claim ke dam along bang obi kimi dam bang mang hudu nang ni kusini leke jasen bela bangke puri alang litum lahai hui ke chesong hong klam alang litum amhang pathek ta pen obi kimi tuma phan kapurhi henat ke patikuk lapen hem muni litum ki si live period ilitum thipi di ilitum apor hutsi litum kacharli cepatang dun theknangi apor husilitum boche sonse hinanat apor hinasilitum hemre chepangcho hinat apor hinasilitum episo somar ke chalang hinanat ilitum isi arpugit hedumdo same nono bang ke lai hoi ilitum ke chesong hong klam ilitum phanang paklang po ilitum owe kimietum a hokpet ke claim ke damat a leader tumlong bang ilitum cherap dun desi ke chesong men pen ilitum dharna ke tu lapen protest lapen ke kaprek ilitum lahai andolon ke claim klap lapuson ilitum thek panong lo ke damtang kopwan yarni Dason thang taksi nili methang mastame kedam tang ningkan proxy nerkep la regional political party APHL silong ke dun pensinili nili methang tamene le chechini lo atheke hal dak la puana ningkan apor padam dun det pen aphi nili kailong kupis nili akonosto nangdoma lapen nili hem nili red lapen osomar tuma phana future phan kupisa akaluksan doma nili methang se nili chechini lo la non ke thurmio wi tuma phan nalitum kaya farmana phan cheteng ne denoi phan gali longri long para farmana phan cheteng ne denoi plen ni le bangso non social media platform pe ni le na tama phan kapachini gali sitame
la ka che songa men pen thang bak be e beng am dam po alang li tum phining chiru yui ti ali dar tum long ke nang li tum alang li tum long dun deri busini li nang tu ina tum pha li le kirungi kali tame rara tum alang li phan inut ka che songa nok be la pen ke owe ki miang bong inut ing tang kring song ya pu alang li phan ki hok pana yoni se rara tum kang hon kang jin so pen se alang li keso e phong alang li Dimapur Hospital Faith Hospital long miao miang hodeli nili ning bang ke nili asapo cheteng ne det lo nili methang mata nili non yutalong epi Chelsea long klembo mabang khu bida singing terang dolang alang li pensen nili alang li kisu ta mai kalang dondo si hala bang so hut angtong pu angtong ing tiga thar pelutang te karbiang long ada alang li phan muni tum kaching hondunde kerap dunde puke badu da bilit alang li phan morally support financially support alang di so that don eta da hut tame alang li phan se ke chelang tangka pen dang loks tame rata tum selang li phan tipon lo tapi ni ilitum patumi hajong alang li party kimi paklang pen rata tum comment alang li phan thek long la alang li phan ke churu inut bak do manang tum lang kono a news channel tin long tame alang li tum patumi la bang so party kimi ke form amhang ka thek long ang tong ti thar phan komane ke churu bang do ma churu bang ave a thema pelutang te alang li aning kamatha a hokpet a ot adur rata tum alang li phan chini lo alang li party do bomohut ne penayo ne yongsi kopilo ne ladak regional political party hini ki thom do kokki pelutang te lake nili phanang kunut bose pudi alang li bang ha laki ki la puson ke pachaman long lelo pen man nilo bose alang li pu tame no bang ke alang li methanga matsi chief convener lo non alang li atumi la bang so APM am hanga pathai alang li tum ke sengpon APM autonomous people movement po alang li tum am hanga pathek pon pen mamasi rata tum alang li phaning thok ri da la kai li tum social media hong jai pen se li tum thek long lo non bang ke alang li ke claim ke dam long badu jame alang li phan appreciate dun bang velo alang li phan morally support alang li phan pidun bang velo la pena bang ke alang li kesu kisung hut pasame muni tum alang li phan tangka ma hapen same alang li phan se ke chelangi phan same ba alang li akenang je son an same rata tum non bang ke pidun bang abedat pola pen pidun bang velo la pen pidun nang nilu pasani li nang tum phan la bang social media hong jai pen ar tum phan pachini